Tapi mun diri sudah disaksikan, wah kada kisahnya. Asa kada disaksikan lawan menyaksikan tu kan sama ya kalo. Jikalau kadada menyaksikan itu kan kada mungkin ada yang disaksikannya kalo. Artinya kalau bahasa urang sufi itu aku adalah engkau, engkau adalah aku jua kalo. Artinya kan tidak akan ada, zat ini tidak akan pernah jahir mun kada sifat menjahirkan, ya kada? Nah, nang disaksikan sifat kada, nang menyaksikan itu zat kalo, kada ibarat perumpamaan begitu ya kalo. Nah, saling esa mengesakan kalau bahasa kitab tuh. Apakah sudah? Ini sepenjadinya mah. Masa nyaman banar sebenarnya. Nda melimpati daripada hening kan. Hening itu kan masih berputar-putar pada rasa. Nah, hening-hening kan kada kawa jua gitu. Karena hening itu letaknya masih pada rasa. Nya harus mencari kayapa caranya sebenar hening sejati itu. Keheningan sejati itu pada penglihat pendengar, keheningan sejati. Itu ya, di atas daripada hening. Itu udah sakada tetap ada di tahu urusan itu. Mendangar sebatas mendangar, melihat, melihat aja. Tapi mun sudah gugur ke tahu, nah, lalu gugurnya kepada Muhammad. Muhammad ini kan hamba, Abdillah. Makanya juga Tuhan itu bukan nyata di Muhammad. Nyata di Muhammad daun. Unda kan bukan menyebut Muhammad mim ha mim dal. Muhammad ini sudah kadada huruf jua sebenarnya, cuma bukan di situ. Di situ kedudukannya masih ada huruf, ada suara. Nah, itu mana ada suaranya? Ada suaranya itu. Itu asah bujur-bujur. Kalau bahasa anu itu kan ditajami kah? Nah, ditajami bujur-bujur penglihat pendengar. Kuat, kuat. Apa tadi disebutnya penglihat pendengar? Sir. Sir. Tapi nyawa jangan madahkan penglihat pendengar tu mata telinga lain. Nyawa bisa mengiktibarkan kepada urang, memimpi itu telinga buta, baanu guring tu kan telinga buta, mata buta, telinga tuli kan. Nah, sekarang yang melihat dalam mimpi itu apa? Itu itibar, itibar aja, kias urang tu. Bukan merupakan suatu anu, kias, kias supaya kawa paham gitu. Sama jua suara dalam hati itu, telinga mendangar lah. Kita ini mengembalikan nang tahu tu nah. Diri yang tahu itu kita kembalikan ke asalnya. Nah, kembali yang tahu itu kepada asal dirinya. Dari mana asal tahu tuh? Mun kada melihat mendengar, datang dari mana? Kawanya tahu surang mana? Tidak mungkin tahu ini berdirinya tanpa melihat mendengar tuh. Tidak akan jahir yang tahu nih mun kada melihat mendengar nih yang menjahirkan. Bukti, mimpi. Nyawa guring, jikalau nyawa kada memimpi, nyawa mana tahu apa-apa ya Allah. Bila nyawa bemimpi, berarti nyawa tahu kalo. Nah, sekarang di dalam mimpi nyawa tuh melihat mendengar kalo itu yang berlaku. Nah, nang melihat mendengar tuh diri nyawa sebenar asli. Asli diri nyawa. Nah, makanya di Quran jadi satu. Suatu telah datang pada suatu masa ketika itu manusia belum dapat sesuatu yang disebut. Melihat mendengar tuh kawanya sebut apa itu. Tapi kalau melihat mendengar kan itu disebut kawala. Tapi ketika nih, diri kawanya sebut, sebut situ nyawa. Waktu nang kaya ini aja lah, nyawa kawa nyambat lagi lah, ini sudah madahan dulu lah. Lalu huruf gugurnya nang tahu, lalu tahunya, lalu huruf. Waktu sebelum tahu tuh apa namanya? Ini yang ke-100. Paham, bila nyawa kawa memahami, ya 100. Ini ada 100 apa nyawa? Nah, aja burung. Cak, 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 kaya cak. Nah, nah. Itulah, itulah. Jikalau kada ngitu nyawa tahu ngitulah. Dah harapan. Harapan tahu. Tuh, yang madahkan. Nih, nih, nih. Jinta kada nyebut ngini lah, lain nih, lain. Ngitu, ngitu. Jikalau kada nangitu, nah, tahu nyawa nangitu lah. Ada harapan nyawa tahu. Kada jahir nangitu. Bunyi itu kada mau jahir. Huruf itu kada harapan jahir. Makhluk apa aja kada harapan jahir. Nah, tapi ini masih perjalanan pang dulu, santai aja. Oh, kada jua panjang, cuma ilmunya memang di situ, tapi perjalanan nyawa aja lagi di dalam. Tapi sambil dibenahi jahir nih, jahir batin dibersihkan sehingga inya makin tajam. Dimapa ngitu mau tajam nyawa? Sir Muhammad tu mau tajam, mau mesra ke jahir lah. Artinya nang unda maksud ni, Sir Muhammad ini nah, yang mengendalikan kena batang tubuh nyawa ni, yang mengendalikan ruh nyawa tu. Sir Muhammad. Nah, itu sebenar-benar wujud Muhammad tu. Insan kamil mukamal. Main hening di atas hening. Itu kalau hening di atas hening itu rasa sudah habis. Jangan pakai-pakai rasa-rasa lagi. Rasa itu ditahukan kedudukannya. Karena bila tahunya pasti merasa, lalu nyawa berkehendak. Ini di atasnya lagi. Mengembalikan tahu tadi. Jikalau kada dengan itu, nyawa kada harapan tahu. Nyawa handak lawan babinian tu nang apa dulu pemulaan? Coba nyawa pikir apa? Nyawa, kita main nang mudah dipahami aja gitu. Cuma kembangkan kena. Nyawa handak lawan babinian tu nah, nyawa dulu pacaran apa handak tu lantaran apa dulu? Kada mau nyawa tahu aja kalau mendangar habar ki nyawa, oh, babinian ni situ luas, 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 luas ya gitu. Amun kada nyawa pikir, nyawa handak melihat pang ja nyawa. Nah, hanyar nyawa saksikan, oh, bujur melihat, hanyar nyawa tahu bujur, ya, sah. Nah, yang melihat inilah nang kamalul yakin sebenar-benar kesempurnaan. Jadi makanya dijahirkan Muhammad ini, jahirnya Muhammad ini, artinya Tuhan hendak menyatakan, Tuhan hendak minta dikenal untuk memperkenalkan dirinya, maka dijahirkan Muhammad kan gitu, dijahirkan Muhammad, dijahirkan penglihat pendengar. Nah, penglihat pendengar dikembalikan pulang. Kemana nih kembalinya? Nah, unda kada kawa sampai situ gin dulu. Karena ini terlalu anu banar, terlalu anu banar. Nyawa harus tajam itu dulu. Tajam gitu. Itu parak nyawa nang jauh-jauh gin parak jadinya. Nang pendengar nang jauh-jauh sana mendengar. Makanya urang bahari itu ada nang bersih dulu di bawah. Nah, kembali diturunakan pulang ke bawah. Jahir batin bersih. Makanya itu maksanya kenapa jadi jangan kotor jahir, jahir tadi. Jahir jangan kotor kenapa? Supaya itu bujur-bujur tajam. Supaya kalau bahasa kaca tuh mau sapuannya bersih banar mencerondong, iya tajam lalu kelihatan lah. Mun buram mana ada? Kaca tuh mun buram. Kalau tambus lah nyawa. Ini tuh yang mendinding kita tuh, ya kekotoran jahir kita dulu terbentur itu. Resah gelisah tuh muncul dari luar. Maka jangan nyawa memperhatikan di luar. Nah, jangan nyawa perhatikan lagi di luar, ke dalam diri. Terlalu elok lalu di luar nih tempat. Padahal itu yang neraka. Di luar itu neraka, yang di dalam itu surga. Yang melihat mendengar itu nah itu surga. Keluar ini ya neraka, nar, api. Sebab itu yang mempengaruhi dalam jiwa nyawa yang di luar. Tertutup aja lagi jadinya gara-gara dari luar. Nyawa disambat urang, sangit nyawa. Wah. Nah, terkajut kalau nyawa. Coba nyawa sebatas nyawa dangar aja pang. Nyawa nih jangan nyawa dangar, jangan nyawa, ibaratnya tuh urangnya, ibaratnya peribahasa lah. Urang nyambat, sebatas nyawa dangar aja bisa lah. Bila nyawa bisa, sudah itu lagi. Makanya jua unda perhatikan yang mendengar aja, bukan yang didengar. Perhatikan yang melihat aja, bukan yang nyawa lihat. Nah, itu kan kada bahayut lagi nyawa. Nah, itu hening. Dibiasakan. Nah, itu mah jelas lah pasti ada riadah. Soalnya Tapi yang namanya kita manusia berbatang tubuh itu pasti ada hayut. Makanya lalu ada teguran gitu loh. Makanya diberitahu tuh. Hayut, hayut apa tadi artinya? Artinya sentuh kaytu nah, bahayut lo. Bersentuh lo itu. Padahal sebenarnya maksudnya supaya jangan bersentuhan tuh nah, supaya mesra nang melihat nang diri Sir Muhammad tadi. Karena hanyarnya masuk kembali, nang itu kena kembali ke Mahasuci, sebenar-benar yang Mahasuci. Tahu lah, anu berarti perkenalkan diri. Tuhan memperkenalkan diri lalu lah mengenal lawan Tuhan. Kada jadi Tuhan, jadi Tuhan lo, kada kawan deh. Kada tahu deh ilmunya kaya itu. Makanya ujar sidin, Tuhan itu nyata di manusia. Nah, kada. Munnya nyata di manusia sama kaya makhluk. Kan kita ini sudah diproseskan, sudah ditajalikan. Tapi bagi yang sudah kawa kembali, nyawa syukur munnya kawa begana di mana, di penglihat pendengar itu. Udah, sudah, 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 anu dah. Asa kadanya. Waktu kaya ini gin asa kada. Asa kada gitu. Ah, salah diri. Ah. Itu aja. Nah, ah, ya lah, aku adalah engkau. Kaya kada kaya itu nah sambatannya. Ah, asa kada. Tapi maka kawa lah ini mengaku. Dah. Sama jua. Ini nah, kawa lah mengakunya. Mun kalian, hah? Namanya tanang itu. Hayun jar urang tuh, sebenar-benar hayun. Jadi nyawa kawa membedakan nang mana Mahasuci kena, yang mana nang ibarat itu muhadas, nang mana kodim, yang mana muhadas, yang mana Mahasuci, yang mana yang diciptakan, yang kotor. Jadi nyawa kawa membedakan tasbih dan tanjih. Yang mana tasbihnya, yang mana tanjih. Coba nyawa pahami jujur. Tasbih itu yang kesucian, yang tanjih itu yang terurai, yang sudah mufasil, yang sudah diproseskan. Kawa membedakan lah? Kawa lah? Kawa lah? Kawa nyawa membedakan. Pasti kawa nyawa membedakan. Nang itu mana ada bakal besentuhnya. Nyawa sentuh kawa lah. Palingan nyawa tersentuh mata nyawa. Nyawa sentuh palingan nyawa terjapai telinga nyawa. Di mana mandak? Betul di mana tuh letaknya? Itu kada dua, kada tiga lah, sebuting ya, anunya. Sebuting ya. Kalau pang misalnya di wadah unda ada, di wadah nyawa ada, di wadah itu ada, kada. Nya kita ni diterjemah, diperdengarkan, sudah ditajalikan, dianugerahkan lah, dianugerahkan Tuhan. Itu satu. Makanya itu yang meliputi sekalian alam, muhit. Makanya Makkah beparak, bukannya kita yang ke Makkah. Makkah memang seakan kaya itu ya. Ya diperlihat langsung. Ini saking mesranya ya anunya ini sana, saking mesranya ya saya. Ini tuh nang menarik ini. Tapi ini bersih dulu. Bersih. Bilanya bersih kan artinya kan ingat nang itu kan suci, bersih. Maulah beresanya lawan nang kotor. Kada mungkin loh. Nah, itu ja anunya. Nang sekira mudah dipahami ja. Maulah yang bersih bercampur dengan yang kotor. Nah, amun handak pilih ja dua. Amun handak kada sampai ke situ, kotor ja situ kotor. Amun handak bersih. Tapi kan kalau kita ni kan berusaha begamatan, apalagi yang masih anum tuh wajar aja. Emosional tuh pasti ada, pasti. Itu kada kawa dibuang-buang. Cuma riadah di situ sampai ke mati nyawa. Perjuangan ini terus menerus. Ta'ala memperkenalkan diri itu, itu jauh banar lagi gitu tuh. Kada, kada, sedikit lagi. Di dalam situ jua lah. Karena Tuhan tuh nyata pada sira Muhammad. Tuhan nyata pada sira Muhammad. Nyata dalam artian tuh nyata senyata-nyatanya. Ya pelan. Oh. Nang maadakan sesuatu tu siapa? Nur Muhammad kada? Nah, kembali ke ilmu kitab ya Allah. Nang maadakan sesuatu tu Nur Muhammad kalo. Ya Allah, ya Allah. Sekarang nang maadakan sesuatu tu apa ya? Nang itu kada? Nang itu kalo. Berarti itu Nur Muhammad kalo. Nur Zat tadi sama aja, Bang. Sekarang Nur Zat ini, Nur Zat ini berpisah lawan Tuhan. Hah? Nur Muhammad berpisah lawan Tuhan. Muhammad berpisah lawan Tuhan. Nah, nah, nah. Ya kah? Ya kah? Buting lagi hadis Nabi lah. Salatlah engkau, jar Nabi, seakan-akan, seolah-olah melihat Tuhan.